Kalau masih ada suara nanti ke bawah belakang keluar bisa digoda.
Bisa bersiap-siap dulu buat penukaran tiket mulai batu B tiket 350 di kelas A2R Sport ya. Buat teman-teman ya, mulai batunya di kelas A2R Sport silakan ya. Bisa ditukarkan dulu kuponnya menjadi tiket buat teman-teman ya. Buat teman-teman mulai batu A2R Sport bisa ditukarkan dulu tiket kuponnya menjadi tiket iya. Oh sebetulnya sih kita mau aja bukan kelas cabang, tapi trofi itu sudah nggak ada lah Bang gimana itu. Atau orang lumayan di berdua tiga-tiga sampai ataupun pego gitu ya. Oke siapkan ajuannya Yuri, siapkan ajuannya. Udah siap? Oke, tunjukkan ajuanmu kembali. Yuk, pelan-pelan saja, perhatikan dia. Ajuannya keren, sudah ditentukan ya. Oke, turunkan. Siap-siap. 21, 17, 12, 05, 04, 22, 17, 12, 01, 07, 23, 17, ditukarkan kuponnya menjadi tiket ya. Buat teman-teman mereka tuh A2R Sportnya sudah ditukarkan menjadi tiket. Masih kicau, makasih banyak sudah. Oke, Mas Prabu, saya informasikan A2R Sport adalah salah satu konvensi pakaian renang wanita. Buat teman-teman yang punya anak wanita, yang punya istri, yang punya perempuan, pakaian renang yang paling baik kualitasnya adalah A2R Sport, pakaian renang berkualitas. Betul, saya juga pakai. Buat ponakan, buat ponakan. Prabu juga pakai ya. Tenang ya, ya. A2R Sport itu ini baju begini ya, yang pakai tali gitu. Iya, baju. Udah siap? Kita beri kombinasi. A2R ada 20, 2 nomor. Warna kuning 17.
Iya, bukannya lagi 12, bukannya. Persiapkan warna silver 01 ujung silver. Untuk tos 45 nomor 5 dan 6 tos, ya. Oke, perhatikan juri satu satu yang selesai. Juara kedua adalah 12 dan juara ketiga adalah 01. Wow, irama dulu sudah